हमारा तिपरासा accord, illegal immigrants और तिपरासा के सेफ्टी के लिए हम लोग वहाँ पर एक protest, peaceful protest किया था वहाँ पर। लेकिन जब हमने देखे गया है कि उसके बाद जब बुबागरा ने कहा है कि त्रिपुरा का मालिक कौन, तेलिमुरा का मालिक कौन और कांचनपुर का मालिक कौन, बहुत सारा ने रिएक्शन दिया है उसके खिलाफ। लेकिन जब हमरा बंगाली अगरतला शहर में जब वो लोग कह रहा है कि अगरतला का मालिक कौन, तब सब की जुबान में, सबकी मुंह में एक ताला लगा हुआ है। लेकिन जब एक तिपरासा होके अपनी राइट्स के लिए, अपनी खुद जमीन के लिए, अपने लोगों के लिए जब फाइट करते हो तो सब मीडिया चैनल चुप था। ये सच बात नहीं है कि त्रिपुरा का मालिक कौन। We have been setting as an example. अभी जगह जगह में आप लोग देखिए कि त्रिपुरा एक एग्जाम्पल सेट होता है। त्रिपुरा को सब अभी दूसरे बांग्लादेश की नाते में, सब नॉर्थ ईस्ट में हम लोग एक एग्जाम्पल की तरह है। लेकिन जब महाराज ने कहा है कि त्रिपुरा का मालिक महाराज है, ये क्या झूठ बात है? It's not true. ये बिल्कुल सच बात है। एक किराएदार की नाते आप रहिए इस देश में। इसीलिए हम कहना चाहते हैं हमारे लोगों को, हम लोगों को ये सब, ये लोगों ने पिछले 75 साल में हमको जिंदगी भर हम लोगों को गुलाम बन के रखा और आने वाले दिनों में, आने वाले प्रिय दिनों में हमारा बच्चे को, हमारा लोगों को और हमारा नेक्स्ट जनरेशन को भी ये लोग जब 75 साल में हमको नौकर बना के रखा, ये लोग अभी भी चाहते हैं। तो इसमें कौन सी गलत बात कहा महाराज ने? तो क्या आप लोग चाहते हैं कि हम तिपरासा होके अपना देश में, अपने राज्य में हम लोग क्या second class citizen बनकर हम लोग आपका जिंदगी भर आप लोग का गुलामी करते जाएगा क्या? हम लोग तिपरासा है, hani bwsa है। हम लोग बुबागरा के नेतृत्व में हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं हमारा राज्य को, हम किसके साथ जाकर हमारा राज्य को safe and secure रखना है। सीपीआईएम लोग, सीपीएम हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी हो, इस 75 साल में तिपरासा के ऊपर राज करके, राज कर करके, राज कर करके हम लोगों को जिंदगी भर वो लोग गुलामी चाहते हैं। लेकिन ये किसकी गलती है? अभी भी बहुत सारा तिपरासा नेता ने, कोई कोई हो बीजेपी में, कोई कोई सीपीएम में, कोई जीएमपी में, कोई कांग्रेस में, ये लोग कभी भी नहीं चाहूंगा आप लोग एक ऊपर में आके एक त्रिपुरा में राज करे, ये लोग कभी नहीं चाहते। आपने देखा है, आप लोगों ने देखा है दिल्ली में क्या हो रहा है। दिल्ली में एक तिपरा मोथा का कोई पार्टी का झंडा नहीं है, किसी का पार्टी के झंडा नहीं है, सिर्फ इंडिया फ्लैग की झंडा लेकर हम लोग एक तिपरासा होने के नाते हम लोग वहां पर प्रोटेस्ट किया है। हम अपने देश में, अपने राज्य में, अपना स्टेट में हम जब अपने हक के लिए हम लोग लड़ते हैं तो हम लोग को बोला गया है कि हम लोग कम्युनल है। किस लिए हम कम्युनल है? 1971 से आज तक रोज बांग्लादेशी त्रिपुरा में आ आके यहाँ का इंडिजिनस तिपरासा लोग अभी माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी हो गया। ये क्या झूठ बात है? ये पूरा इंडिया जानते हैं, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट जानते हैं। सीपीएम हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आईपीएफटी हो, सिर्फ अपने तरफ से जात के लिए बात करते हैं, लेकिन काम करने में कौन सही कौन गलत, ये अभी इस जमाने के तिपरासा लोग, अभी हम लोग मालूम पड़ गया कि हम किसके साथ जाके हमारा देश को, हमारा स्टेट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर कोई मामिता लेबांग गोरिया डांस करके हम लोग जब लंदन में हमारा कल्चरल शो को रिप्रेजेंट करते हुए फिर हमको कहा गया है कम्युनल। रिपब्लिक के दिनों में हमारा कल्चर को ऊपर में उल्टा कल्चर दिखा के हम लोग को नीचे करवा गया है। आप जो भी चिल्लाइए, हम अपने काम बुबागरा के नेतृत्व में, हम लोग महाराज के नेतृत्व में, YTF हो, TWF हो, कोई भी हो, पार्टी के नाम से नहीं, हम लोग तिपरासा का होने के नाते महाराज के साथ हम लोग लड़ाई करके जाएगा हम लोग। ये हमारा कमिटमेंट ही नहीं, ये हमारा वादा है। कहां से आ गया अभी ये चंदन चटर्जी, अनुप नाथ? हमको बोला गया कि ये एक अनक्राउन किंग है, मुकुटहीन राजा आप लोग ने बोल के गया है। बोल भी सकते हैं, डेमोक्रेसी में राजा नहीं है। आपका तो राजा नहीं है, आप लोग का कोई राजा है ही नहीं। हमारा लोगों के लिए, हमारा तिपरासा के तो आज का राजा है, अभी भी है, था और रहेगा। हम लोगों का तिपरासा का एक कल्चर है, एक हिस्ट्री है, एक इतिहास है। आप लोग का क्या है? आप लोगों का एक ही है कि आप लोग बांग्लादेशी है, आप लोग बांग्लादेशी है, बांग्लादेशी था और आप लोग बांग्लादेशी ही रहेगा। ये इतिहास को कोई बदल नहीं सकता। तिपरासा का राजा है, राजा था और राजा रहेगा। लेकिन आप लोग का क्या है? आप लोगों का एक ही है कि आप लोग बांग्लादेशी है। प्रूफ देने की जरूरत नहीं है कि आप लोग इंडियन है, आप लोग त्रिपुरा में कब आया है। लेकिन ये बात सच है कि आप लोग बांग्लादेशी है। बांग्लादेशी लोग कभी भी इंडिया को प्यार नहीं कर सकता। आप लोग शरणार्थी बन के आया है, आप लोग किराएदार बन के आया है, तो किराएदार कभी भी मालिक नहीं बन सकता। ये बात सही है, इसलिए महाराज ने कहा है। और ये आने वाले दिनों में तिपरासा डिसाइड करेगा ये राज्य के मालिक कौन है और ये राज्य का तिपरासा लोग, ये राज्य का मालिक लोग क्या कर सकते हैं, ये आने वाले दिनों में हम दिखाएगा आप लोगों को। आप सिर्फ देखते रहो। आज भी हमरा बांगाली ने एक प्रोटेस्ट किया है बुबागरा के खिलाफ। बुबागरा को अपोज किया गया है कि बुबागरा त्रिपुरा का महाराज, त्रिपुरा का मालिक कैसे, क्यों नहीं बनेगा? आप लोग कहां पर रहते हैं? आप लोग जब 1971 में जब बांग्लादेश में राइट्स होकर दंगा लगा के यहाँ पर आया, आप लोग शरणार्थी बन के रहे। तब हमारा महाराज ने अभी भी हमारा आंखों के सामने जो उज्जयंता पैलेस है, जो हमारा तिपरासा की भाषा से नुयुंगमा कहते, वो वहां पर रहते हैं। तो आप लोग तो झोपड़पट्टी में रहते हैं, आप लोग तो भिखारी है। आप लोग को खाना खिलाया, पहनने के लिए कपड़ा दिया, रहने के लिए मकान दिया, इसका मतलब आप लोग मालिक नहीं बन सकते इस देश का। आप लोग त्रिपुरा को शासन नहीं कर सकते। ये हम आने वाले दिनों में हम अपने दिमाग में, अपने दिलों में, अपने खून में, अपने शरीर में हम डिसाइड कर चुके हैं। आप जो भी बोलो, बोलते जाइए, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। इस जमाने के तिपरासा ने डिसाइड करके ऑलरेडी कर लिया है कि हम आने वाले दिनों में किसके साथ रहकर इस राज्य को कैसे शासन करना है, अपना तिपरासा को कैसे परमानेंट सॉल्यूशन देना है, हम लोग physically, mentally prepare कर लिया है। आप लोग समझ लीजिए। इसीलिए हम लोग, आप लोग जो भी हो, सीपीएम से हो, कोई कांग्रेस से हो, कोई बीजेपी से हो, आईपीएफटी से हो, हम कोई परवाह नहीं है। We will fight. till the last breath, जब तक आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक हम लड़ते जाएगा, ये हमारा वादा है। This is our promise. आज नहीं तो कल, कल नहीं तो एक ना एक दिन हम लोग जरूर लेकर आएगा ग्रेटर टिपरालैंड। आप लिख के रख दीजिए, आप लिख के रखो। Not today, it might not be today, it might not be tomorrow, but one day, but one day we will bring and achieve our goal, Greater Tipraland for Tiprasas. साला बांग्लादेशी, आप लोगों को क्या लगता है, हम लोग आप लोगों को डरता है? छू के तो देखो, एक टिपरासा का अगरतला के बीच छू के तो देखो। इसीलिए ब्रदर डेविड मुरासिंग ने कहा है, हम लोग गांधी जी को मानते हैं, ये बात सही है। और हम लोग भगत सिंह की जैसा भी हो सकता है, सुभाष चंद्र बोस की तरह भी हो सकता है, ये आप लिख के रखो आज। Don't think we are fool. There are many peoples across the states who have been engaged with CPIM, BJP, Congress, whatever. सिर्फ अपने पेट के लिए वो लोग वो नेशनल पार्टी कर रहे हैं। तिपरा मोथा आज रहे या ना रहे, तिपरा मोथा का मकसद यही है कि तिपरा मोथा रहे या नहीं रहे, हमारा तिपरासा लोग रहना चाहिए, हमारा तिपरासा उन लोगों का राइट्स मिलना चाहिए, हमारा तिपरासा को जो राइट्स दिया गया है वो राइट्स मिलना चाहिए, यही एक मकसद है। Tipra Motha not might have today. It may go disappear tomorrow. But we will not let down our next generation to let it down. हम आप लोगों के ऊपर मत सोचिए, अभी तिपरासा लोग आप लोगों के ऊपर गुलामी कर करके हम लोग यहाँ पर रहते हैं। It is very clear. Tripura o kono kwrwi, abo norok jotono buji di hai se. Tripura o there is no such politics. It's totally against the community. But we are not against any Bengali community. We are not against any Muslim community. But when we ask for our right, when we shout for our rights, when we speak for our rights, why we have been always noted and given as communal? It's a democracy. Everyone has the rights to speak for their own people. Everyone has the rights for the constitutional solutions. But what we have seen in Tripura, हम आने वाले दिनों में हम ये सोच के आप लोगों को दिखाएगा। We are fed up with all your dirty politics. जितना भी चिल्लाइए आप लोग, जितना भी आप लोग बुबागरा के खिलाफ आप लोग बोलिए, we don't care. इसका मतलब क्या हम कि गुरंगा वो बूढ़े आपके साथ हम आके आपके साथ मिलके जल के हम लोग क्या लड़ाई करेगा आपके साथ एक बांग्लादेशी होके? क्या है आप लोग? आप लोग एक झोपड़पट्टी में रहने वाला एक स्लम्स है, भिखारी है आप लोग। एक किराएदार है। जिंदगी में मत सोचिए कि आप लोग इस मिट्टी का, इस देश का मालिक हो पाएगा कि नहीं। आप लोग मत सोचिए। इस देश का, इस स्टेट का, इस राज्य का मालिक हमेशा तिपरासा है, तिपरासा रहेगा, तिपरासा था और तिपरासा ही रहेगा। ये आप अपने दिमाग में घुस के ले जाओ। And to be very honest, ang sanani muchung chini borokno bahai se. Bubagra salbrum salbrum chirikhogwi tongo chini bagwi, nini bagwi. Abo kebo khoroksa Tipra Mothani party ni bagwi ba bini Tipra Mothano credit khainani bagwi chirikhogwi saya hai se. But chini bisingo tongnai rok, Tiprasa hwnjaknai rok, wanjwi rokni, o borokni tokha kosom rokni bisingtwi brainwash khaijak khaijagwi jotono wanjwi hai wng thangbai kha hai se. Jotono tokha kosom hai wng thangbai kha. Kisisa rangni bagwi kubui kok mo. Tini sakang khe kwbangma chajakya wngwi mano hai se. Puilani simi paithak jora even Tiprasa rok bo tabuk o situation o phai sok paikha. 60% Tiprasa tak thansa wngkha. Baksa thansa tongtwtwi thansa no swbaina bo chesta khai tongo hai se. Aboni bagwi chini jora aswk bo khochorwi thangya kho, aswk bo lai thangya kho hai se. Perfect time no perfect jora o romwi narwk maya hwnkhe a jora se lai kugo hai se. Kubui kok sanani thang hwnkhe tini kwbangma nini CPM o tongnai wngthung, BJP o tongnai wngthung, nini IPFT o tongnai wngthung, platform kaisa o phaimani hai se. Chwng tei bwswk tei bisi brum, chwng tei bwswk thokokjaknai. CPM 25 ta bosor khai Tiprasano thokok sini thokoi gorib swnamwi paikha. 2000 ni simi IPFT BJP sorkar phaikha. 2023 o Tipra Motha alliance wngkha. Alliance wngwi chwng tam mankha? Kunu manya. Chwng oro tini montri khoroknwi tongwi, MLA manwi alliance tongwi, ta wansukdi je chwng tongthogwi tongo hinwi. No, it's not like that. Mungsa swk da mano hinwi chwng naising ma tongo hai se. Bui kwbangma borok sao chwngno. Jora phaikha hwnkhe abo bo yakarwi phainai chwng. Bubagra srai srai sajak. But Tiprasa nwng le bwswk jotoi nwng thansa wngwi mankha, nwng je swngnai, a je borok sanai, Greater Tipraland buphuru manai, Constitution buphuru manai, Tiprasa Accord buphuru implement wngnai hinwi swngnai rokno nwng bektigoto le Tiprasa no bwswk support khai mankha abo sadi hai se. Nwng tongmano swngwi tong hwnkhe nwng o jagao kwrwi, agi bo kwrwi, tak bo kwrwi, nwng Tipra Motha, Greater Tipraland, Tipra Motha wngya Greater Tipraland chobo nwng phai si manya kho hai se. Chini bororok bika hua he, bengjang paijak. Jotto paijak hai se. Chwng jotisto sio, kaham khe sio. Aboni baino chini jora khub kom. Omo hai amra Bangali rokno Tiprasa thansa hwnkha hwnkhe ek dino no chwng ses khairi mano. Norok wansuk di hai se. Tokha kosom rok thansa hwnkhe Tiprasa no ek dino ya minute o thansa khai mano. Chwng Tiprasa rok thansa tong hwnkhe omo hai tokha kosom no chwng salsa nangnai. Phiyaba borok thansa wngkha hwnkhe, borok tei bongni bising thansa tubu hwnkhe Tiprasa rokno second minute ni bisingo ses khairi mano hai se. Thansa borok bo kwrwi. Abo norok poito tong di. Norok biswas khai di. Borok thansa hinwi se swkang chwng thansa mangnai. Bubagra salbrum salbrum chirikhogwi tongo. Ang norokno tini Facebook live ni video ni bisingtwi chwng mas ang norokno kaisa message pass khainani muchungo hai se. Tumungno bubagra tini khwna jekunu wngwi thang hwnkhe tamo wngnai Tiprasani halat, Tiprasani condition tamo wngnai? Just think. Kaham khe wansugwi naidi nwng bo jotono chwng mai kumun chanai rok hai se. Bubagra tumungno jekunu wngwi khwna, jekunu wngwi thang khe tamo wngnai Tiprasani halat? So jora tongo hai se chini bagwi. Chini bai tabuk emon je leader tongo. Most highly weighted leader tongo hai se. Hilik. O leader mosudu Tripura no simi rule khainai ya. North East no rule khaimanai jat leader hai se. Norok biswas da khai, poito da khai, abo ang saimanya. Norok nukha na Delhi Jantar Mantar o Nagaland ni national spokesperson of BJP, Meghalaya ni ex minister, tabuk NPP ni working president, yakhaba chini Meghalaya CM, Chief Minister, chini Sir Conrad Sangmani bini bwta, borok point of phaiwi chwngno support khainani bagwi borok ready tong. But nwng Tiprasa wngwi, Tiprasa ni demand no nwng tang support khai manya. Chwng salaio agi. Dasarath Deb bul khaima bai Tiprasa tini o poristiti o kwlai hwnwi. Nwng tabuk samno bul khainai, nwng samno dus rwnai. So Tiprasa kam khe uansuk tei kwlai hai se tabuk. ADC bwskango chongbari tongo, jotono ula ula wngjak. We don't care. Tiprasa rok poito tongo, sabno vote rwnai, chwng vote thangwi sana nangya hai se. Chwng vote sana nanglak. Tiprasa rok poito tongo, Tipra Motha 21 ni simi 25 jora phai Tiprasa tamo wngkha, Tiprasa rok bomti hai tongmani bomti o chogwi kha, abo jotisto Tiprasa ni, o hani Tiprasa, o hani bwsarok sio. Aboni bagwi chini most duty, chini most duty, buini sai chini se tei duty kotor kuk. A duty tamo? Kaisano thansa. Only one, thansa. Phiya ba chwng nukjago oro. Chwng nukjago oro. Bwskango teibo nuknai. Bwskango teibo nuknai hai se. Election gana kha teibo nuknai. Ang uansugwi tongo, tabuk samada chas na samada chaya hinwi. Chini bororok jotono paijak, jotono buini dophani borok bai pai khibjak bai khe hai se. Tangwi niji sak self benefit ni bagwi, nijini bok thaisa ni bagwi. Chwngbo poglak, nwng hai Tiprasa no omai khaina thang khe chwngbo poglak hai se. Target khaikha hwnkhe kebo yok lai glak. Chwngbo pokya hai se. Oro tini kebo YTF, TWF, Tipra Mothani fight khai tongya. Bahai khe Tiprasani achievement no tubui man, bahai khe Tiprasano final permanent solution ri man, aboni twi se fight khai tongo hai se. Je Tiprasani bai kok sanai, je Tiprasani bagwi demand no gosinai, chwng bo bai no tongnai hinwi agi bubagra sajak tong hai se. But tini chwng nukha, tini chwng nugwi bo tongo. O jorao tabuk chwng tai siring tongjanani hai se. Ang request khainai YTF warriors, chini TWF warriors, Tipra Mothani warriors, TISF ni warriors, get ready for the action. Chobani bagwi ready wngdi hai se. Ang TISF ni haipu, ang YTF ni haipu, abo bad di, abo permanent ya bo, temporary. 2 bosor, 3 bosor, 5 bosor wng mano abo hai se, permanent post kunu kwrwi. Aboni bai be ready, chini dophani bai chwng choba khainani bagwi. Jani jani para amchaio thangwi kaisa kaisa chini borokno message rwnani bai ang nongno koio hai se. Nwng bo BJP pho, bo bo CPM pho hwnwi tongkhe lab kwrwi. And je dophani arini kenangwi tongnai rokno nwng sini narwkdi hai se. Am haino chwng koli bo khe juri bo ma phungnai. Ma khainai. Khaina bo nangnai. Ma se ma khainai hai se. Swkang borokno se chwng sikha ma rwgranai. Jara bujiya wng tongrokno. Koli bujiya khe juri hwn ma sikha rwnai. Abo se ma khainai chwng hai se. So, chini joto warriors rok, omai amra Bangali rokno chwng phunuk rwna nangnai hai se, Tiprasani thwiyo tam tong. Kebo Christian kwrwi, kebo Hindu kwrwi. Tiprasa wngwi choba khaidi, aphuru saimanai Tiprasani tamo success pai. Tini chini Tiprasa Accord tamni bai kwchai tong. Abo bo chini o khoroksa khoroknwi Tiprasa leaders ni bai kwchai tongo. Pin point khaiwi yokhak jagwi tongmani bagwi borokni dartini kwchai tongo tini o je Tiprasa Accord. Norok ta muitu ta pokdi. Nagaland no tabuk chini kaisa bongni demand ni bagwi joto Naga leader, opposition tei treasury bench o tei opposition tei ruling party mili bo joto bongni demand ni bagwi borok tabuk ek khe choba khai hai se. But chini oro khe ang CPM pho, ang Congress pho, ang BJP pho, ang Ganamukti pho, ang IPFT pho tabuk khalai tong hai se. Norok jotesto sinai, jotesto sio hai se. Bwskangni ADC chongbari khainani bagwi wanjwi kosomni bongsorok chini Tiprasarokno rang rwui tabuk kwbangma borok haino party program khairwnai hai se. Oroi poroi khainani bagwi. Norok nukha thangnai bo haino Agartala sohoro. Aphuru bo haino khairwi tonmani. Phiyaba thansa o khe phaimaniya. Thansa o phaimaniya. Amo baino Tiprasarok jotesto sinani nangnai. Jotesto sinani nango hai se. Notice jotono naharjak Tripura no twiwi, Tripura no bahai khe borok khaiman, Tripura no sabo tam khaiman, Tripura no bahai khe chubaiman, joto North East ni borok wansukjak. Whether it is Naga, whether it is Kuki, whether it is Khasi, Jaintia, Garo, whoever it is, jotono Tiprasa rokno tabuk chubanani bagwi ready tongo. But nwng sak sak chubajakna de muchung. Nwng le chubajakna mu de muchung, nwng Tiprasa to nwng se wansuk di hai se. Buini tola tong tongwi, buini khikrok khikrogo thangwi, kono lab man glak, nini dopha aswk bai kono kaya hai se. Aboni bagwi be active. Thwinai le haino thwinai nwng. Nwng thwinai le haino thwinai, kintu thwina swkang nam khaile ma kwlangnai hai se. Chwng tini khwna chwng saimaya, abo God's ni plan, abo Kaitor ni plan, abo Kaitor ni wansukjak tong nwng bur thwinai. Phiya thwinani swkang, thwinani swkang nini hani bagwi, nini dophani bagwi tamo dedication kwlang tham nwng abo se khaidi hai se. Phiyaba chwng khai paijagwi tongo, paijagwi, paijagwi. Chwngbo siya hinwi ta wansuk di hai se. Aboni bagwi omo haino thik khainani hwnka khe sabo thik khainai, Tiprasa thik khainai. Sabo thik khainai, Tiprasa sabo nwng ang chwng joto milwi am hai borok thik khainai hai se. Tini kwbangma tongle chini Tiprasa twtwino, Tiprasani bisingo khe rwlainai rok. Wanjwini ukulok kunu kok saya. Ang ekdom srai srai khe bumung sairina muchungo hai se. Tobon jorano naising tong hai se. Sanai phaikha hwnkha khe. Aboni bagwi, please, my dear Tiprasas, brothers and sisters, chini warriors rok, chwng ma khainai se. Chwng tei kunu khainai kwrwi, chwng choba ma khainai, chobano, chini chobano chwngno kwplai khainai, abono poito tongbai se. Chwng se rule khainai hai se. North East ni bisingo leader tabuk khoroksa jotono chini bubagrano wansuk hai se. Borok jeswk phano sanai, am hai tokha tonsi Bangladeshi, ha? Am hai Bangladeshi ni kok sa sawi chwng bohut nukha hai se. Manik Sarkar ni amalo bo nukha, Jiten Chaudhary ni bo sinika, lebu, jami, lebu wngthung, jami wngthung, bo puila kwkhrang khe thaio hai se. Kwkhrang khe thaimani pore bo kormo wngo. Tokon bo kwkhwi le kwkhwino hai se. Bo jibon twi manya. Lebu wngthung, jami wngthung, bo kwkhwi le kwkhwino hai se. Bo kunu din twi ya, abo wansuk di hai se. Abono mohai borokno bwskango chwng ma phunuknai. Tamkhe phunuknai, vote kwplai bai simi ya. Tiprasani rights tubui Greater Tipraland constitutional solution tubui phunuknai, abo chini kwplai wngnai se. Anup Nath song, Chandan Chatterjee song, ha? All Bengali Student Organization ni khulogwi bubagrano Mukuthin Raja, ha? Uncrowned King hinwi tongphuru khoroksa, khorok bwswk Tiprasani bwkhao thwinang. Naimani balok kha, follow khaimani balok kha hai se. We'll show them without unity. Unity bai chini thansa bai chwng phungnai si bongno. Phiyaba chini bororok tabuk kwbangma Kwbangma hai se. Chwng jotesto sio. Baksa baksa Tipra Motha o tongwi, Tipra Motha no swbainani plan tongwi bo tongo hai se. Tipra Motha no bai khe swbainani amo plan khainai khai tongo baksa hai se. Jora phaikha khe yaka glak aswng sao. Jora phaikhe kebono rehai rwglak hai se. Line sotorwi jotono tangnai hai se. Aboni jora tong sini chwng buji te kwlai hai se. Tini bubagrano borok taisa attack khaio kha. Tamni bagwi tini chini borok siring tongo jaga o khe, including all the media channels, saragya, saragya, sa kiro, sal bwswk kiri tongsinai nwng tai, kiri kiri manda nijini hao kiri ma tonglaisinai chwng. Ha? O phatarni phainai borokno kiri da ma tonglaisinai. Kiri jeswk nwng kirinai, nini nwng waisa kiri kha khe nini life, entire life nwng kiri mangno nwng parnai se. Kuno din nwng sahos manglak. Entire life, entire life nwng kiri mang thanai nwng. Aboni bagwi ang koinani muchungo, sanani muchungo. Chini first and foremost duty buini ya. Chini se duty kotor. Chini se jottoni se duty kotor kuk. A duty no chwng thansa tongnani bagwi. Bubagrani mukti kwlaio. Tamni bagwi bo tinasa mukti kwlaina nangkhana bo. Bo acting da khai tong aro. Tiprasano mwthangnani bagwi, Tiprasani manthai soktaini bagwi, Tiprasani rights ni bagwi bo dukhu nangjagwi bwkhani dukhuni mukti kwlaimani tini abo mwnwilaio ba Tiprasarok. Bui baksa salaio raja ba, raja ba mukti se kwlai maya bwlasa, mom bomti nokol raja hwnwi kwbangma bengailai tonglaio. Chwng nai simi se tongkho hai se. Tangwi? Because nwng Tiprasa. Taisa jora phai khe nwng suda swlaijakno, suda swlaijakno, suda swlaijakno nono chwng jora swi tongkho. Jorani bisingo swlai maya hwnkhe chwng jotesto uansukjak tam khainai khai hai se. और ये जो त्रिपुरा में जो आप खुद को मालिक समझते हैं ये लोग, किराएदार लोग, आप लोग निश्चिंत रहिए। आने वाले दिनों में हम लोग डिसाइड करेगा कि मालिक कौन है, किराएदार कौन है और घुसपैठिया कौन है, इलीगल इमिग्रेंट्स कौन है, ये हम लोग डिसाइड करेगा। आप लोग निश्चिंत रहिए अभी। Bongni bai message. Abo khoroksani phan bai maya, khoroknwi phan bai maya. Tiprasani phan bai manai hai se. For the last time, abono request khainani muchungo. Norok jotono para amchaio, kami amchaio, Agartala phan tongdi, jesa phan tongdi. Tiprasa thansa khainani bai nini bo duty tongo hai se. Chwng agi bo sao hai se. Jara Tipra Mothani bumungno hamjai rokno. Phaidi, Tiprasa thansa leno. Tiprasa thansa party khailainai phaidi. Ready tongo hai se. Yakarwi phaimanya. Karon je borok uansukya bororok. Ani jibono ang minister hwnwi ang uansukya je ang minister da wngno, na ang MLA da wngno, ang minister da wngno, ba ang MDC da wngno hwnwi uansukya borok rok. Tini borok MDC, MLA, minister manthang hwnkhe borok bai khe post no yakarwi phaina muchungna ba. Je borok imango se uansukmaya bo gari escort ma kawi minister hostel o ma tongo, minister quarter ma tongo, uansuk maya. Tini bai khe post no yakar phaina muchungnai ba. Norok nukha na hai se. Jephuru Manipur Kuki bai Meitei lai phuru joto Kuki ni MLA joto resign rwmani. Chwng jorano naisingwi tongo. Government of India, BJP government ya, Government of India chini accord ni twi positive, phiyaba state o chini positive kwrwi. Saboni kwrwi bagwi kwrwi. Khoroksa khoroksu leaders ni, Tiprasa leaders ni dartwi o phan manwi tongnai se. Aboni bagwi ang sanani muchungo, Tiprasa rok aswk bo andra gundra o ta tong sidi. Sinani jora sokpaikha chwng tabuk 25th generation o tong hai se chwng. Norokno ang koyo, please, jotono duty tongo Tiprasa no thansa khainani bagwi. Bubagra simi bechara bwswk chirikhok sinai. Chwngbo tini oro bubagrano logi rida ri mano, bubagrano kisi sale, bubagrani pojano heleng rida mano se phaijao hai se. Phiya borok bo chwngno bo kwbangma borok kebengnai tongo hai se. Chwng sio sabo kebeng. Bo platform o tongwi nwng chwngno kebeng, abo bo chwng sio hai se. Aboni bagwi ang request khainai chini joto Tiprasa rokno, om hai borokno sikharani jora phaikya, jora sokpaikya, o jorani bisingo chwng kaham khe borokno jobab ma rwnai hai se. Kaham khe jobab rwnani bagwi norok ready tongdi hai se. Chwng bebak jagano chwng sacrifice khaikha. Chini bubagra aswk maya gwnang, maya gwnang ni bisingtwi bono tongnani chanani jaga rwkha. Madhab Bari o chwng guli kokjakha, bwtharjakha, rape khaijakha, toktharjakha. Jothesto sacrifice khaikha. Tabuk tei manliya hai se. Tabuk a jora kwrwi kha chini bagwi sacrifice khainani bagwi. Tini I as a YTF president wngwi tini nokno ang o message rwmani ya. I as a Tiprasa, Tiprasa wngwi nokno tini message nani buchungo. Tipra Mothano phano hamjaya phano tongthung. Ta hamjakdi, Tipra Motha hamjaknai nang amai kok ya. Ba Tiprasa tam khe banchi thangnai, amo norok wansugwi, norokni bokhorogo norok wansukdi hai se. We have sacrificed enough. Chini tongthai jaga chwng rwkha hai se. Tak tei manliya. Jothesto wngkha hai se. Tripura abo tamo kaisa mo station dang tongsimo, kaisa tamo ground dang mo, abo aborjona dang tongsimo jaga. Bangladesh ni tutuni oro rwphainani. Aboni bagwi chwng sakable, chwng tongwi maliya mororok bai. Chwngno Greater Tipraland khagwi rwdi, abo bo chwngno khakjakya. Tangwi chini kisisa thansa kwrwini bisingtwi. Chwng thansa tongkha hwnkha hwnkha khe chwng bebakno mano hai se, kuno jinis maya kwrwi. Bible o kaisa koitoma swijak tongo. Je nwng sanma manwino bwkha bai poito bai sankha khe, a manwi nwng maya hwnwi jinis kwrwi. Tini maya phano khna maya phano nwng salsa salsa manai hinwi sijak tongo hai se. Phiyaba chwng poito se kwrwi hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo, please, my dear brothers and sisters, ang Tiprasa kha kaham, Tiprasa takhuk bukhuk song. Mohai borokno phainani bagwi chwng jora sok bini bisingtwi, jorani bisingtwi chwng borokno jobab rwna bagwi norok ready tongdi. Norok je jagani phano wngthung, North, Dolai, Sipaijala, West, je jagani phano wngthung, chini thansani message no pass khai chini borokno thansa ma tubunai hai se. Chaya chuya to saka sajak nakardi, kintu o kirayadar rok le kirayadar tongnai hai se. किराएदार कभी भी मालिक नहीं बन सकता, ये सच है। जो मालिक, मालिक ही रहेगा। अपने जमीन को, अपने लोगों के ऊपर हम लोग विश्वास है। We shall overcome someday hinwi kaisa gan tongo hai se. हम होंगे कामयाब एक दिन, जरूर होगा hai se. जरूर होगा। आज नहीं हो सकता, कल नहीं हो सकता, लेकिन कभी ना कभी हम लोग जरूर कामयाब होगा। O kok sawi no norokno ang jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongnani wngthung. Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Chini dopha daktino chwng thansani bisingtwi chwng yoknani wngsithung. Hambai.